Saluto on carai. Buon venon de nove alla mia video serio. Oh, fin fine pluvas. Yes. Mi fartas. Bone pro tio. Kio? Ciao, mi sentas min in Nederlando. Esis necredeble. Ne pluvis por se mai no eble pli ol monato, necredeble vero. Oh, rigardo io mette vidu. Al vi ion gravan fakte attendu momento povas vidi la indichilo nomigia Zamenhof strat la strato de Zamenhof kai pro tio mi volas paroli al vi io mette pri la voio de Zamenhof no mi pensas che io tenis min en esperantujo estis la filosofio de Zamenhof, homaranismo. Mi multe scribis pre tio, mi parolis pre tio publice per prelego e cotopo. Se tio ne estas la, ne diro, la medio por esti professoruma, do mi ne volas professorumi, mi volas dire al vion tre simplan, nome, che quelquefoie malfacilas esti homaranisto. Hiero estis la regio tago, antao quelcae tagoi esis la dudecvina, la tago della liberigo de Italio, quies, ni diro, pli mal pli oficiala himno estas bella ciao, ho Berolin gis, en la versio de Gianfranco en Esperanto, bella ciao igis famega pro la domo de paper, la fama Netflix serio. Oh, jen, tio, esas la tempo, ecio, ne? Ca ja, do, esta stranga afero, char mi estas respublicano, gis oste, do mi tre sentas la liberigon de fascismo, cae nazismo, fare de Italio, la omitio es vere renaschigio della lando, morale ca spirite, mi devas confessi che mi ne sentas tro la regio tagon, sed hierau mi ne sias chial mi sentis parton, mi sentis min parto de citiu lando. La maniero in ciu homoi modere, modeste festis la regio tagon estis vere admirinda. Mi admiras citiu un popolon cae mi la nederlandanoi cae mi fieras esti gasto citie ce ili. Mi ne estas nederlandano, cae mi ciam estos la Italo Nederlando, crome in Esperantujo, compreneble, in Esperantujo mi es esperantisto, punto. Yes, yes, mi es anca o Itala, coto posse, tio estas alia fero. Facte, tio estas la granda salto de Zamenhof. Sen Esperanto, vi ciam estos, mi ciam estos la Italo en Amsterdamo. Kiel unua ni diru identigilo. Dum en Esperantujo mi esas esperantisto kiu laboras por Esperanto kaj per Esperanto fakte. Kaj tio estas la plej grava afero, kaj poste jes, vi ami ankaŭ estas italo, kompreneble. Sed tio estas dua afero. Do jen ĉio por hodiaŭ. Kai ja vidu alvenis la scipetto ora tingi Zamenhofstraton do se facila sa tingi Zamenhofstraton per scipetto
ties voyaggio dauras nur unu minuton, malfacilas preni la Zamenhofan vojon. Sed valoras la penon tion fari. Se vi ne conas la filosofion de Zamenhof, kai vi comprenas min, char vi parolas Esperanton, bone, el studu. Char alicase estas quasau vi conus la italan lingvon, kiel duan lingvon, kai vi ne scias ion ain pri la Colosseo, au pri Florenza o Venezio. Ne, hontu kai bedauro. Sed vi ciam povas prepari tion kai el studi. Ha, vi demandas pre tio, ciu ne? Yes, ci tio estas unu el miai cofroi. Mi devas translo ki kelkajn librojn el la domo al la oficejo. Mi devos ŝanĝi mian aranĝon en la urbo en la venonta monato. Do vivo ne facilas, sed ni vivas interes plena in tempo in carai. Do mi gioias la vivon. Gioiu la vivo. Do ni iras alla leziono, do ni revenos poste. Ien mi de nove. Mi estas en mia laborĉambro en la universitato en Pesehöfthes, kiel ĉiam. Mi estas iam emoci plena pro la caresado de la cato. Ambau directe, char do gi caresis min, cae mi caresis gin, cae ja, au rin, se vi preferas, in estias, eble rin. Cae ja, char passis tiom da semainoi ecte la lasta foio ciam mi caresis vivantan estajon. Vi povas compreni min. Cium vi pensas, tutoro? Tutoro probas. Do, post mia recentrigio, iam tempesta por nia leziono. Restu cum mi. Resaluton kai bonvenon alla nova parto de nia malfurmo curso pri adpozicie grammaticoi. Hodiaŭ ni vidos la strukturan sintakson. Tio estas la teorio de la franca lingvisto Lucien Tenier, kiu estas ĉi tiu teorio. Modelo estas unu el la bazoj de adpoziciaj gramatikoj. Do ĉi tio estas la dika libro de la aŭtoro kiun ni enkondukas hodiaŭ. Do temas pri struktura sintakso, la titolo de la volumo ĝi estis verkita en la franca origine. Ancau, cae post multa iaroi venis traduco alla angla, sed do, mi preferas legi la originalon cae mi clarigos al vikial. Hodio, char en la angla oni perdis la ligon al Esperanto. Do, vidu, ni rigardu cune la en havon e la comenzo della volumo. No. Ja. Mi do. La libro estas longa, estas dividita en sublibroi, libro A kaj libro B. No, en libro A estas multaj aferoj, pri la bazoj.
kai ni vidus poste libro bo, libro co, libro do, kotopo, kai poses ne la tria parto, vi povas vidi ci tie, vocaloi, kiu indicas transigoi de roloi, grammaticae roloi en la fraso. Tiui vocaloi venas recte de Esperanto, char A indicas adjektivoi, O indicas substantivoi, E indicas circunstanzoi, kai anco adverboi, I indicas verboi. Do, ci tiu esas la tutae reguloi por fari tion. Bone. Ni vidu cune nur unu exemplon. Unu exemplo sufficias por compreni la tuta aferon base, intuizie. Do, vidu. Vi pos vidi cition. Do, cition frason en la Franza. Estas en Esperanto via iuna amico conas mian iunan kuzon. Via iuna amico conas mian iunan kuzon. Rigardo, citio estas la strukturo de la fraso lau la interpreto de la autoro, sed vidu, citio estas la strukturo. A-A-O, I, A-A-O. No, vidu, estas recte el Esperanto. Donas al vi. Do, tio signifas kion? Kion tio signifas tio? Signifas vera simpla afero. La afero estas, che ni havas du polusoi en la lingua, la verbantai kai la nomantai, la I kai la O. Kai poste, la I acceptas modifiloin, kiu estas la circunstanzoi, la E. Dum, la O acceptas kiel modifiloin la A. Ne nur adjektivoi, ne nur adverboi, esas pli larga afero, kaj esas pli generala. Tio estas la punto. La autoro ne parolas pri Esperanto. Parolas pri multaj lingvoj. Estas ekzemplo en la rusa, en la araba, en la ĉina. Ne gravas. La strukturo estas universala. Kaj tio estas la unua, ni diru, donaco de Lucien Tenier al la poeziaj gramatikoj. Do, koran dankon pro via atento kaj ni ĝis morgaŭ restu kun ni por la venonta leciono. Koran dankon kaj lasu al mi, kiel ĉiam, diri duon namasteon kaj ĝis morgaŭ. Fartu bone kaj studu Zamenhof.